Los pasos significa caminar, evolucionar y avanzar hacia el futuro. La Feria de Ganados de Medellín tiene su origen en 1880, cuando se procedía a hacer comercialización de ganados en las calles de Medellín, básicamente en la orilla de la quebrada Santa Elena y en la carrera El Palo. En todo su trasegar, paso a paso, la feria ha ocupado diferentes ubicaciones geográficas a través de Medellín, fue a Itagüí, volvió y por fin, como esta foto que es elocuente y habla por sí sola, muestra la historia cuando llegó a la Libia y llegó para quedarse. Llegó hace 62 años y como pueden ver en esta foto, llegó primero que la ciudad, no había nada alrededor y todo ese desarrollo se fue generando desde la misma feria. Hubo una feria importante en Itagüí. Esas dos ferias se unieron y se fundó en Guayaquil la Feria de Orocué. La Feria de Orocué funcionó de 1888 a 1920. En 1920 se formó la Feria de Otrabanda en la calle Colombia con la Avenida del Río, que funcionó hasta 1956, cuando se vino para estos terrenos que se llamaba Hacienda La Libia. Cuando la feria llegó acá, hace 62 años, los ganados llegaban en tren y los vagones tenían un cupo de 28 novillos. Entonces, por eso los corrales se hicieron inicialmente para 28 novillos. En el ganado llegaba unas veces, unas partes en jaula y la otra parte en el tren. Se bajaba en la estación Acevedo y se subía a pie para acá, para la feria. Después, el ganado se empezó a traer en camiones de 14 novillos. Entonces, para ese diseño aparecieron los responsables en su tiempo de dividir la feria y adecuarla a las nuevas condiciones logísticas de abastecimiento. Del ganado lo subíamos arriba y teníamos que volver a un ganado bien bravo, teníamos que bajar otra vuelta hasta allá, hasta la administración. Pero entonces nos hicieron estos intermedios y eso es media vida para uno, porque ya no baja uno hasta allá, sino que ya va cerrando uno, está más fácil. La central ganadera y la feria me suenan a nostalgia, donde he tenido 40 años que todos los días han sido de compartir y de aprender para el sector agropecuario, para la ciudad y para la salud pública. Los sonidos que más me gustan es la bulla del ganado. Bueno, aquí no se gana el pan de cada día. Vos. La feria tiene unos sonidos bellísimos. El mugido del ganado, la forma de los arrieros cantarle al ganado. En equinos se mezcla con el sonido de los diferentes pasos, del tas, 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 del trote, del taca, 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 del paso fino y del galope, del 14, 14, 14, 14. Esos son los sonidos de la feria.